Райсом изӕры аст сахатыл нӕ телеканал равдисдзӕн Кучиты Юрийы тыххӕй документалон киноныв. Фыццаг хатт Цӕгатаг полюс чи басаста, нӕ уыцы хъуыстгонд ӕмзӕххоны тыххӕй цард равдисыныл куыстам дзӕвгар рӕстӕг. Августы йӕ райгуырды бонӕй рацӕудзӕн 100 азы. Кинонывыл нӕ телекомпанийы сфӕлдыстадон къорд кусын райдыдта афӕдзы рдӕджы размӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ араст сты суанг дард Мурманскмӕ дӕр. Кучиты Юрий кӕм куыста, уыцы горӕтмӕ. Уыдысты Санкт-Петербурджы дӕр. Уым та не мзӕххон цӕргӕ кодта. Уӕдӕ а-дунемӕ цы чысыл ирон хӕххон хъӕуы райгуырд, уый дӕр бабӕрӕг кодтам. Уыдыстӕм Тибы. Нӕ кинонывы спайда кодтам, ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы кадртӕй. Ныронг рухс чи нӕ федта, ахӕмтӕй. Кучиты Юрийӕн йӕхи интервьютӕй дӕр спайда кодтам. Ӕцӕг амондджын уыдысты дыууӕ боны размӕ уал киноныв нӕ телекомпанийы стыр студийы кӕмӕн равдыстам, уыдон. Ӕрбацыдысты нӕм кинойы дӕснытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, кӕстӕр фӕлтӕр. Алчидӕр сӕ загъта йӕ хъуыдытӕ, удӕгасӕй дзыхӕй-дзыхмӕ кӕй кой айхъуыст, уый тыххӕй. Табуафси, уӕдӕ райсом уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм изӕр аст сахатыл уӕ телевизорты цур. Кучиты Юрийы тыххӕй диссаджы киноныв фендзыстут уӕхи цӕстытӕй.